Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning September shata 2 ya, Shimri ta 11 ya shana shiga ni hpe, ngai Nhkum Ja Sing kaw na hti shana tang madun sa wa na re. Ndai lama Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni Lamyang mare grup yin hkan gasat poi shani shagu byin nga ai hta, September praw 2 ya shani hta mung Myen hpyen gumshan dap gaw nbungli hte bawm masum lang wa gap gasat ai re. Gasat poi byin ai hta Waimaw kaw dap dung nga ai Hkalaya 58 dap hte Myitkyina kaw dap dung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshan dap ni Waimaw hkran de sanat kaba ni gap shadam ai majaw, mung shawa dum nta ni law hten za mat ai hte Lamyang mare kata na asak 8 ning re num kasha langai hte marai mali hkra hkala hkrum ai lam mung nga sai re. Waimaw ginra kata na Lamyang, Muktik hte Namwa hkan na mung mare masha ni gaw majan n byin ai ginra hkan na jinghku jingyu nta, yi sun hkauna nam maling hkan koi yen hkawm nga ai lam ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Mukcik chyawm gaw, wora Manwing Dinggum yang gaw i yen ai, dai gaw yawng yen sai ga nga, dai htinggaw ngai nhkawng nga ngu gaw, dai ni mung yen da chyu ra nga rai timung, nang de mung, i, u wa du sat tawn da rai jang gaw, wa gan nga, wa gan hkring sa ai, i, hkauna sa, wa hkring sa, i, dai hku re ga nga. Re ndai nam wa hkan na ni gaw, shanhte htaw nam de yen na, hkauna de, yi de, i, dai hku yen na, nga ni she law ma re. Ya ten Lamyang grup yin, Myen hpyen gumshan dap ni gaw, hpyen n-gun jat nna, shani shana gap gasat ai hte sanat kaba hkrum mara gap shadam bang ai lam ni dingyang galaw nga ai hpe shi sawk Mai Jan Ya Salum shiga jaw da ai. Manmaw mare kata September praw 2 ya shani Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan laja nga ai lam shawng lam lit nga ai salang ni tsun ai. Gasat gala majan byin ai hta Myen hpyen gumshan dap gaw nbungli hte n hkring n sa wa gap gasat nga ai re hte August 31 ya jahpawt hkying 9 manit 45 AM ten kaw shana de hkying 6 PM du hkra, Namhpa Mahkrai mayan hta tama matsat matsat ni htu shatut lung wa ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte gasat poi laja lana byin lai wa sai re. Ya ten, Manmaw mare kata Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni lahkawng maga hpyen masa shaja ai hte gasat poi byin nga ai gaw shata 9 grup yin du nga sai re. Matut nna mung, Myen hpyen gumshan dap maga kaw nna mung, hpyen n-gun kaba hte hting masat nga ai sha n-ga, hpyen lang rung rai hpan hkum jai lang nhtawm nbungli, drone hte mung, n-gun dat gasat nga ai lapran, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni mung gasat gala majan shang nga dingyang re lam, shi sawk Mai Jan Ya Salum shiga jaw da ai re. Hpakan ginra kata September shata praw 1 ya shani kaw nna, hpyen masa grau nna laja byin wa ai majaw, lahta tsang jawng hte myu ne yung ni hpe mung gan pat da ai lam, Hpakan kaw rung jung nga ai Myen hpyen gumshan dap a up hkang rung kawn ndau da ai re. September praw 1 ya shani hkying 5 PM aten daram hta mashi kahtawng, September praw 1 ya shani hkying 5 PM aten daram hta mashi kahtawng, Ye E Jawng grup yin maga mashi kahtawng, Tila Shin Kawng kaw up rawng nga ai Myen hpyen gumshan hpung ni htu shatut htim wa ai majaw, hkying 6 manit 30 PM aten du hkra gasat gala majan byin ai. Myen hpyen ni bai hprawng nhtang mat ai lam hte dai grup yin kaw shanu nga ai mung shawa ni hpe mung, hpyen masa majaw gan koi yen da shangun ai lam matut sagawn chye lu ai. Ya ten Hpakan ginra shara shagu ngu na daram hta Myen hpyen hpung ni shani shagu ngu na hpyen hpung hku nna mare kata hkan hpyen kasu hkawm nga ai lam ni a majaw, mung shawa ni mung hkawm sa hkawm wa yak hka nga ai re. Myen hpyen gumshan dap gaw hpyen kasu hkawm ai ten mung shawa nkau sat hkrum, mara kata rim ahkyak la hkrum ai lam ni mung dingyang ngu na byin hkrum nga ai lam, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai. Shadung ginwang, Lajawng mare na Lawu Tsang jawng hta jawng ma ni laika sharin ai hta, jai lang na sharin madi shadaw ginhpan ni ra ahkyak nga ai lam lit nga ai sara num langai shana wa ai. Lajawng Lawu Tsang jawng gaw, gaw gap da ai shaning ni n na mat sai majaw, jawng gawk ni tsam ma sai rai nna, bai gram sharai la na matu, lang rung, lang rai ni, ra ahkyak nga ai hte, jawng ma ni hpe laika sharin ai lam hta, madi shadaw na matu, arung arai ni mung ra ahkyak nga ai lam, sara num langai tsun ai. Nye dai ya gaw anhte na jawng gaw ye ai gaw galaw ra ai, gaw gap da gai na sai re majaw shi gaw, bai gram la ra lam ni gaw grai nga ai, dai ni ma, dai tinang madung mayak gaw, ashe jawng ma ni hpe laika sharin ai gaw i, ya ahkyep ai gaw dinhtauku pisi ni rai nga. Ya na laika ni nga yang gaw i, shi gaw dai hku dinhtauku lawm yang she mai sharin ai ni grai law hkra nga ai majaw le. Ya ten lajawng lawu sang jawng hta jawng ma marai 90 jan hpe sharin sara marai 10 hte hpaw sharin nga ai lam shi saw abawk shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.